Azul fell-awen. Iwɛer umeslay, iwɛer umeslay. Acku, akka teẓram, tucbiḥt Meryem, Meryem At Ɛmara, d isem n twacult d udrum-ines, akka i ɣ-semman Iṛumyen, Ifṛansiyen, Bundawi, teǧǧa-yaɣ. Teǧǧa-yaɣ, truḥ. Truḥ, maca d tazwart kan i tezwar, acku ad tt-neḍfer. Ulac win tezgel lmut, tmettant. Win akk i d abrid-nneɣ. Yal ass, yal yiwen d ass-is. Ad ttmuquleɣ wi tid i d-iruḥen gar-asent, yessetma-s, Ṣafiya d Bahya, d irgazen-nsent, Samir Bucul, Saɛid Ben Yeḥya, d warraw-nsen, d iqriben i s-iqerben i Meryem, Iqbayliyen d Teqbayliyin, Ikibiten Idzayriyen d-iruḥen i wakken ad ḍillen tamuɣli taneggarut-nsen ar tucbiḥt Meryem At Ɛmara Bundawi. Meryem, isya waggur ad tessaweḍ 16 iseggasen. Ur tewwiḍ ara 16 iseggasen, iɛdawen n tudert, wigad itteẓẓun ccwal, wigad itteẓẓun lhemm, wigad itteẓẓun takriḍt, takriḍt, violence, di tmetti-agi i yelhan, di tmurt-agi i icebḥen, Lkanada, wwin-aɣ-tt. Wwin-aɣ-tt, ahat nezmer ad nini, yura-yas, yura-yas. Wagi mu neqqar s taɛrabt lmektub, s tefransist le destin, sa destinée. Maca, ilaq ad teḥṣum belli Meryem, am ayen akka i d-truḥ ar yessetma-s, i wakken ad terr tirga-ines d tilawt, réalité. Truḥ-d ad tɣer. Truḥ-d i wakken ad truḥ lebɛid deg umecwar-is n tudert. Tella teqqar di tesnawit Saint-Rémy. Ɣriɣ ussan-agi deg yiɣmisen, ula d tanmehla n tesnawit, la direction du lycée, tewwi-d imejjayen, les psychologues, i wakken ad mmeslayen i wid inelmaden yeqqaren yid-s, acku d taqcict iḥemmlen aṭas, aṭas, ur yumin ara s tmettant n Meryem At Ɛmara Bundawi. Meryem tusa-d si taddart Imula. Imula gar tudrin n tɣiwant Msisna. Anwa ur nessin ara Msisna? Msisna d yiwen gar leɛruc i yesbedden tamurt n Leqbayel seg wudem umezruy tettwassen. Msisna i d-izgan tama n Ṣedduq. Anwa ur nessin ara Ṣedduq i d-ifkan irgazen imeqqranen deg umezruy n tmurt taqbaylit? Ccix Aḥeddad, yiwen deg-sen. Neɣ Bgayet i d-ifkan irgazen s umata. Tlawin. Meryem, ass-agi ad truḥ, ad truḥ, ur neẓri ara acu i yellan akkin i lmut d asawen. Acku ulac win iruḥen yewwi-d axbir, ma nekkini lliɣ gar wid yumnen belli tella tudert akkin. Lmut akkin, akken iqqar s tefransist l'au-delà. Tudert-nni dinna ad naf lejdud-is, ad as-iniɣ, ad farṣeɣ tagnit, ad as-iniɣ i twacult n Bundawi i ixemmen i wakken ad d-awin ssenǧaq-agi, neɣ annay-agi amaziɣ, ad d-isbegnen belli Meryem d tin icudden s aẓar ar lejdud-is. Ihi, di tmetti, di tudert-agi, akkin i lmut, l'au-delà, umneɣ belli ad tt-id-qablen imezwura-nneɣ, lejdud-nneɣ, igelliden-nneɣ, wigad i yemmuten ɣef wakal-nneɣ, wigad i yennuɣen ɣef tutlayt-nneɣ, ad ten-taf dinna, ad tt-ttraǧun. Nekni, d aḍfar kan ara neḍfer Meryem, i sya ɣer zdat, wa s-iniɣ a Meryem, qqim di talwit, sgunfu di talwit, ad d-ifk ṣṣber imawlan-im, baba-m d yemma-m, tejreḥ tasa-nsen, atan ad kem-ttraǧun akkin deg Imula, deg wussan-agi, tafekka-inem ad truḥ ar din, ad tt-walin, u ad sen-iniɣ, ad farṣeɣ tagnit, nekkni s Yiqbayliyen akken ma nella, s tuddsa-agi nesɛa dagi, CKC, s tiliẓri nesɛa TQ5, Iqbayliyen akken ma llan, aql-aɣ ɣer tama-m, aql-aɣ ɣer tama-nwen, ur ken-nettaǧǧa ara, i twacult-is, i Ṣafiya, i Bahya, ad wen-d-yazen Yillu ṣṣber. Tanemmirt-nwen. Ussan-agi, ad farṣeɣ tagnit. Teẓram d akken Meryem tesɛa snat tyessetmatin, Ṣafiya d Bahya, s yergazen-nsent, udreɣ-ten-id, Sami Bucul akked Saɛid Ben Yeḥya. Sami Bucul, ad farṣeɣ tagnit, s-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas, imi tesɛiḍ tabɣest, tqableḍ yakk isallen, tiliẓriwin, rradyuwat, iɣmisen, maca yella daɣen gma-tneɣ Saɛid, Saɛid Ben Yeḥya, mačči d tabɣest i yesɛa ara, maca yettwaḥuza aṭas, aṭas, ur d-iban ara, yiwen ur t-yeẓri. Yejreḥ aṭas, aṭas tmettant n Meryem. Ihi, nniɣ-as, ahat ad d-yini, akken ad tissinem, ad d-yini ameslay. Yiwen n wawal kan a Saɛid. Acu ad d-iniɣ, ur sɛiɣ ara, Meryem, mačči d weltma-s n tmeṭṭut-iw, d yelli. Ḥku-yaɣ-d fell-as, acu tessneḍ fell-as, kkes-as lmask, maɛlic, acu tessneḍ ɣef Meryem, acu? Jamais ẓriɣ taqcict am nettat. Taqcict tettwarebba, d timsetḥit, tebɣa lḥaǧa, s udem-is akka, d taḍsa meskint, teqqar-d ɣer-i Dadda Saɛid, teqqar-d Dadda Saɛid, ma wicqa ad ruḥeɣ ɣer din, Dadda Saɛid, ma wicqa tawiḍ adular, ma tebɣa ad txeddem les bricoles, tebɣa ad txeddem bricolage. Ttawiɣ-tt, chaque fois ad ẓreɣ kan akka twili-d taḍsa, ɛelmeɣ ad tini kra. Tettẓalla, tettḍuɛ Rebbi. Jamais ẓriɣ lemtel-is. Dayen. Dayen, si Ɛfu. Tanemmirt a Saɛid. Tanemmirt-nwen. Azul fell-awen. Tanass-agi nusa-d ad nwajeh s imawlan-agi n Meryem Bundawi, taqcict-agi n 15 n yiseggasen i yettwanɣen dagi di Montréal. Yeɛni tikwal ur d-nettaf ara d acu ad d-nini, awal ad yili ikkursem akken i neqqar akken ɣur-neɣ. Truḥ kan akken meskint, akken i d-tlul truḥ, mi daɣen yiwen ad yamen d ayagi s-yuran di ddunit. Ṣṣber i yimawlan-is, i twacult-is, ladɣa yemma-s d baba-s, atna akka zzan di tmurt. Ilaq ad nxemmem fell-asen. Yessetma-s dagi daɣen, anta d msakit, ur d-ufint ara akk, ur sɛint, ulac ṣṣber akk, yeɛni, yewɛer lḥal. Ini kan d acu i yettɣaḍen, ad teddreḍ di Montréal, ad s-tiniḍ d tamdint n talwit, liser, la sécurité. Ziɣ lmut-agi di yal amkan, imcumen-agi ttilin deg yal amkan, wigad-agi yeffɣen akk iberdan n ccreɛ. D ayagi i s-yuran i teqcict-agi, d acu ad d-nini? Tura la police ad txeddem lxedma-is, ah? Ad d-taf wid i ixedmen akka, ur nessaram sya d asawen, yiwen ur yettaggad ara ɣef arraw-is ad ffɣen cwiṭaḥ ad kksen lxiq, ama d taqcict, ama d aqcic, axaṭer le confinement-agi yenɣa-yaɣ irkul, ama d imeẓyanen, ama d imɣaren, ama d ilemmasen. Taqcict meskint teffeɣ-d ad tekkes cwiya lxiq. Akka tetthegga ad tuɣal s axxam-nsen, atan truḥ s axxam nniḍen, axxam sanga ara nruḥ akken ma nella, axxam n lebda. Ihi d ayagi ad d-iniɣ, mes condoléances à sa famille, et beaucoup de courage à sa famille daɣen, ma d nettat, paix à son âme, ad tt-irḥem Rebbi, iwesseɛ-itt fell-as. Ṣaḥit. Azul fell-awen, aql-aɣ dagi deg salon funéraire deg Laval, donc nesla s lmut n teqcict-a, ad tt-irḥem Rebbi, ad tt-yeɛfu Rebbi. Ad iǧɛel Rebbi lbaraka deg lwaldin-is, ad ifk Rebbi ṣṣber, ncallah. Ad tt-iǧɛel Rebbi, ncallah, d lɛibra i leɛbad i yellan da, surtout ijdiden i d-ittasen, bac ad ɛelmen anda ssersen iḍarren-nsen. Parce que tayi, ur neɛlem ara d ddunit, tayi d lmut ɛla kulli ḥal. Cnu huwa kul lmut tesɛa azal ɣef amek i tt-id-ittak Rebbi, u cnu huwa lɛebd yezmer ad yexdem des attentions. Donc ad tuɣal c'est une leçon. Mais ad ifk Rebbi, ncallah, ad ifk Rebbi, ncallah, ṣṣber akked leɛqel i yessetma-s i yellan daya, mačči d lḥaǧa i yellan teshel, ta d lɣerba. C'est pour ça aql-aɣ nejmeɛ daya, am akken d aytmaten merra. Ça, c'est pas question de n'importe quel, yeɛni, ad immet ama deg Lezzayer, neɣ deg tamennaḍt akkit n l'Afrique, i nessen daya, kra win nessen, ad d-nas, ad iɛḍem Rebbi rraǧel, ad ifk Rebbi ṣṣber d leɛqel. Ad iǧɛel Ṛebbi, ncallah, d lmawɛida, aql-aɣ daya. Ad ifk Ṛebbi, ncallah, ṣṣber i yessetma-s, mačči d lḥaǧa i yellan teshel. C'est pour ça qu'on était là, pour au moins te donner un soutien moral. C'est très important, parce que c'est pas facile. Ihi, kunwi yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. En arrière, sa mère. C'est bon. On va sortir. On va sortir. Samir, atan twalaḍ tafekka n Meryem, atan truḥ tura. Donc, d acu ad d-isnem mbeɛd? Truḥ ar tmurt. Truḥ ar tmurt. C'est cadeau de papa. Ur d-iban ara mazal melmi ara truḥ. Mazal lekwaɣeḍ. On n'est pas à 100%, mais samedi, normalement, à 18h. Samedi à 18h. Tanemmirt. Ṣaḥit. Aql-aɣ daki mazal ad nettkemmil deg uxxam akkin n lǧanaza i d-izgan daki di Laval. Aql-aɣ nemlal-d akked kra n terbaɛt n CKC, twalam Ǧamila tura kan. Tura nruḥ ar Maǧid d Naṣer. Azul fell-ak a Maǧid. Azul fell-awen a Racid. D acu d aḥulfu-inek twalaḍ akkaki, ma k-id-teffeɣ si lǧanaza-yaki? Wellah a Racid, bnadem ad d-yerr wul-is d amuḍin. Ma tettwaliḍ akka, snat twaculin ayenni i yeṭṭfen, ɣur tella teqcict-agi, fell-as yeɛfu Rebbi. Iqerḥ-aɣ lḥal mliḥ mliḥ, u d leḥzen ameqqran, mačči ḥaca nekkni dɣa la communauté s Leqbayel i iḥuza, nwala belli ula d imdanen nniḍen, à travers yeɛni le Québec, aṭas i yeqreḥ lḥal. Nekkni nusa-d comme, d'abord comme personne, comme d lɛibad, la communauté, nusa-d daɣen comme, yeɛni organisation, Aseqqamu n Yeqbayliyen n Kanada. Segmi i d-tebda temsalt-agi seg wass n letniyen, nefka-d lemɛawna ilaqen i twacult-agi, mačči kan akka tura, ilaq mazal ad sen-d-nbedd akka kra n wussan daɣen ara ileḥḥun, axaṭer ḥwaǧen lemɛawna, ḥwaǧen le support moral et psychologique, même probablement matériel. Tanemmirt a Maǧid. Naṣer, acu twalaḍ, nesḥassef aṭas, aṭas, aṭas i d-iruḥen uɣalen, acku c'est limité à 15. Acu d awal-ik, Naṣer? Azul a Racid, d ayen yuɛren aṭas, aṭas deg teswiɛin am tigi. Taqcict, à la fleur de l'âge, truḥ akka meskint innocente. D ayen i yuɛren, ur nma tiḍ deg lɣerba, yettzid lqerḥ, yettzid, d ayen i d-nniɣ, ilaq ad neddakel, ilaq ma yili yiwen yettewt akka deg teswiɛt am tagi, ilaq ad nekkni d imawlan-is, nekkni d lǧiran-is, nekkni d iḍuran-is, nekkni ilaq ad neddakel. Mačči deg tmurt i nella, deg taddart, deg taddart akk ad tekker, dagi taddart d nekkni, d Leqbayel, la communauté kabyle du Canada. Et nekkni en tant que, kiki Maǧid Zgli, en tant qu'individu, d lɛebad déjà tɣaḍ-aɣ, on est interpellé, di liste tmurt-nneɣ, nruḥ-d donc pour apporter de l'aide i twacult-agi yettewten akka, tiyita qesḥen aṭas, i yuɛren aṭas, aṭas. Et nruḥ-d aussi au nom du Congrès des Kabyles du Canada pour apporter notre soutien i twacult-agi. Nɛuhed-iten, nefka-yasen lɛahd ad nili yid-sen, ad ten-nɛiwen, ad neddu yid-sen deg teswiɛt-agi, ḥaca ma ffɣen akka, tɛedda taluft, tekfa temsalt, mais ad nili rrif-nsen, ad nili rrif-nsen aussi, nous serons à côté pour leur quête de vérité. Ad ten-nɛiwen, ilaq ad d-ibin ṣṣeḥ d acu yeḍran deg teswiɛt-agi. Wagi d axeddim n CKC, ur yettwaxdem i wannect-agi. Yettwaxdem i wannect-agi, voilà. Tanemmirt. Tanemmirt-nwen, Naṣer, Maǧid. C'est bon. Aql-aɣ tura kan i nwala tafekka n Meryem truḥ di tvoiture. Tura, s-iniɣ i Ṣafiya d Bahya, d acu d aḥulfu-nkent akkaki, ad bduɣ seg-m waqila? Ulac les mots ad d-nini akk. Ulac. Meryem, c'est une page vierge. Tabibit-iw, ẓriɣ-tt kan d tatituḥt kan akka gar wallen-iw, akka i tt-ttḥadareɣ, akka kan i tt-ttḥadareɣ, ziɣ lḥaǧa-nni tettḥadareḍ akken waqila d tin ad iruḥen. Kun ma teqqim-d ssaɛa, am ttaqniɣ sameḥ-iyi, ahat ɣelṭeɣ-tt kra, ahat tfeqɛeḍ fell-i, ahat. Tettwarebba mi d ulamek mi s-ɛeyyiḍeɣ fell-as, lmakla jamais ad terfed, ay d-teqqar kemm ay d-iɛemmren s ufus-im. Am ur terwi ara, ay d-teqqar xaṭi, rnu-yi-d kemmi. Ad teffeɣ ayen ma tečča azgen n cakula, ay d-tawi azgen ɣer uxxam. Sumḥeɣ-am a yelli. Sumḥeɣ-am, sumḥeɣ-am, samḥ-iyi akka kemmi, ncallah, deg lǧennet. Txedmem lwaǧeb-nwen, yeɛni. Même nettat, temɛen, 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 am mi d ulamek, am s-qqareɣ bezzaf, a Meryem, waqil d nniya akka. Qqareɣ-as, ilaq ad tekkseḍ lhemm, ziɣ meskint, tettruḥ-iyi kan rrif rrif kan. I kemm, a weltma? Ad d-yefk Rebbi ṣṣber, d ayagi. Yiwen n wawal kan, ur zmireɣ ara. Ayen tḥerq-iyi. Tesserɣ-iyi, tesserɣ-iyi, tesserɣ-iyi. Kečč d yemma-s, mačči d weltma-s. D yemma-s. Xaqeɣ fell-as. Xaqeɣ fell-as. Xaqeɣ fell-as. Tesserɣ-iyi. Iwɛer. Iwɛer. Ad wen-yefk Rebbi ṣṣber d aya. Aql-aɣ mazal-aɣ nettkemmil daki le reportage-agi-nneɣ si Magnus Poirier, a wi yufan nruḥ nesteqsa-d yiwet akkenni d taselmadt n Meryem di Bgayet. Tesɣariḍ Meryem di Bgayet. Efk-d isem-im d'abord, u ḥku-d akka acu tessneḍ ɣef Meryem. Ben, je m'appelle Bouhatmi Sonia, isem-iw Bouhatmi Sonia. Je suis enseignante de français. J'étais, lliɣ d tacixet n Meryem pendant 2 ans. Anga di Sedduq? Deg Nasiriya, non, deg Bgayet din. Nasiriya. Bon, tella taqcict vivante. Tḥibbi ad tɛic, tḥibbi ad tettaḍsa. Malheureusement, yekteb Rebbi ad d-aseɣ, je vais assister à ses funérailles dagi deg Canada. Voilà. Tesɣa-tt asmi di primaire. CEM, deg CEM, mačči primaire, collège. Collège. CEM, 2 ans. Première année et deuxième année. D'accord. Voilà. Et tura amek i tesliḍ s tmettant-ines deg ujernan? J'étais, lliɣ, ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ amek i ḥusseɣ iman-iw. D'ailleurs, je m'attendais pas ad tili d nettat. Hadi weḥda. Mi akken ɛelmeɣ, ɣer lefjer, ceyyɛen-iyi-d les collègues, widak-nni waḥed mi xeddmeɣ, les enseignants deg Bgayet, ceyyɛen-iyi-d deg Messenger la photo-ines, nnan-iyi-d a Sonia, d l'ancienne élève-inem i yemmuten. Voilà. Dinna, j'étais abattue, 3 jours i qqimeɣ deg uxxam, ur zmireɣ ara ad ffɣeɣ berra, ad ɛeddiɣ akka deg umkan-nni anda 3 jours i qqimeɣ. Voilà. J'ai pris contact avec leur famille, ils étaient touchés. Moi-même, j'étais, chaque dîner. Je me mets à la place de la maman, qui est loin de ses sœurs. C'est pas facile. Tanemmirt. Voilà. Tanemmirt-im.